Operating dishwashing machine. Clean steps. Safety. Safety Google. Mask. Rubber hand gloves. Safety shoes. Execution. Gunakan sarung tangan baru yang berbahan karet atau rubber untuk menghindari iritasi pada kulit. Gunakan karet untuk menutup area lengan agar saat aktivitas cairan tidak masuk. Tempatkan peralatan makan pada meja kotor sesuai dengan decoy system. Buang sisa makanan dan kotoran lainnya ke dalam tong sampah. Susun peralatan makan di plate rack. Dilarang keras menempatkan peralatan makan secara menumpuk. Seluruh permukaan peralatan harus bebas halangan dari semprotan air. Semprot seluruh permukaan dengan pre-rinse sprayer. Pastikan tidak ada lagi sisa makanan atau sampah. Pastikan produk Rinse Max dan Dish Max tersedia sesuai kebutuhan pencucian. Proses pencucian piring dan mangkok. Masukkan peralatan makan dan tutup pintu untuk menjalankan dishwasher. Setelah pintu dishwasher ditutup, mesin akan mulai proses pencucian selama 40 detik. Setelah proses pencucian selesai, mesin akan melanjutkan proses pembilasan selama 20 detik. Setelah dishwashing machine selesai mencuci, keluarkan peralatan dan jangan sentuh bagian yang kontak dengan makanan. Proses mencuci cutleries. Semprot seluruh permukaan dengan pre-rinse sprayer. Setelah pintu dishwasher ditutup, mesin akan mulai proses pencucian selama 40 detik. Setelah proses pencucian selesai, mesin akan melanjutkan proses pembilasan selama 20 detik. Setelah dishwashing machine selesai mencuci, balik posisi cutleries sehingga bagian yang kontak dengan tangan berada di atas. Setelah pintu dishwasher ditutup, mesin akan mulai proses pencucian selama 40 detik. Setelah proses pencucian selesai, mesin akan melanjutkan proses pembilasan selama 20 detik. Setelah dishwashing machine selesai mencuci, keluarkan peralatan dan jangan sentuh bagian yang kontak dengan makanan. Produk Dish Max, khusus penggunaan pada dishwashing machine, merupakan deterjen pembersih dengan konsentrat tinggi, mampu menghilangkan kotoran yang mengeras pada peralatan makanan tanpa merusak permukaan peralatan. Dilution, pengaturan teknis dapat menghubungi teknisi iClean. Rinse Max, khusus penggunaan pada dishwashing machine. Cairan aditif Rinse Max memberikan hasil yang berkilau dengan mengurangi tekanan air, tidak meninggalkan noda air pada peralatan makanan, mempercepat proses pengeringan peralatan makanan. Dilution, pengaturan teknis dapat menghubungi teknisi iClean. Satisfaction,